Cocinen la pasta en agua con sal. Lleven una olla grande con agua a ebullición. Añadan una cucharada de sal y luego la pasta. Cocinen según las instrucciones del paquete, generalmente entre 8 y 10 minutos, hasta que esté al dente. Mientras la pasta se cocina, preparen las verduras. Laven y piquen 2 tazas de sus verduras favoritas, como pimientos, calabacines y espinacas.